Аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэрин көрсө бүтүн республикатааҕы буулдьанан ытыыга күрэхтэһии сэттис төгүлүн ыытылынна. Кыайыы Кубогы бириистээх тэрээһин Улуу Кыайыы 70 сыллаах үбүлүөйүгэр ананна. Саха сирин бары улуустарыттан кэриэтэ сүүрбэттэн тахса хамаанда бастыыр иһин кииристэ. Салгыы Александра Хлопкова. Буулдьанан ытыынан дьарыктанааччыларга быйыл бу бастакы күрэх ыытылынна. Тэрээһиҥҥэ ыччат дьон ытар маастарыстыбаларын сыаналыы, саха норуотун чулуу дьоно, биллэр снайпердар Федор Охлопков уонна Иван Кульбертинов уолаттара кэлбиттэр. Уже сэттис төгүлүн манна ыыттыбыт республиканскай, ахсыс төгүлүн буолла, билин уже Россия таһымыгар таһараарды. Оскуола аттан ытыыга үөрэнии дьэ кыдьык патриотическай дигэ улахан оруоллаах. Биһи оҕолорбутугар инники эр дьон буола улааталларыгар кытаанах идиэлээх үчүгэй булчут аҕа буола иитэллэн тахаллара туһалыыр дии саныыбын. Сэбиэскэй кэмҥэ буулдьанан ытыы дьарыктанар киһитин ахсаанынан чэпчэки атлетика кэннэ иккис миэстэҕэ турара. Хомойуох иһин, ыһыллыы-тоҕуллуу кэмигэр бу спортка интэриэс сүтэн, буулдьанан ытыы атын көрүҥнэргэ баһыттарбыта. Ол эрэн кэнники кэмҥэ Россия үгүс регионнарыгар саҥалыы интэриэс күөдьүйэн, ытыынан дьарыктанааччы элбээбит. Саха сирэ мантан туора турбат. Генеральный директор Матвей Николаевич, председатель Федерации полевой стрельбы Республика Саха буолла быйылгаттан. Календарный план уже утверждайданан уже ый аайы күрэхтэһиилэр биирдии старт буолуоҕа. Буулдьанан ытыы биирдиилээн спорт көрүҥэ. Манна киһи тус кутталын бэйэтин кыайа тутар уратылаах. Уонна бу көрүҥүнэн дьарыктаныыга киһи хас саастааҕа оруолу оонньообот. Германия оҥорор билигин туох саалара үчүгэй саалара. Оннук саалар элбээбиттэр. Икки күннээх күрэх түмүгүнэн кыайыылаах үрдүк аатын уонна Кыайыы Кубогын Анаабыр алмаастара тэрилтэ хамаандата ылла. Иккис бочуоттаах миэстэҕэ Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет тигистэ, үсүһү Горнай хамаандата илдьэ барда. Александра Хлопкова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.